ХӀан, терминал 10 аьлла соьга ма хӀокхунна. Ца реально хӀун до мегар ду? Ас дӀайига, собар де? ХӀа? Муха ца еза больница? Ас дӀайига? Маршалла, ча. Пожалуйста. Дела дуьхьа, да, хьа вала кхета. Не клиент. А, инца разработка, юкъ ма кхийса. Шавек цу тӀехьа веру инца. ХӀара хӀума ю, Мадагов Мухьаммад ю. Цо иттан хьаювкъуш ю. Цуьнан реально хӀун до мегар ду? Тех, да? Хорошо. Дикан хьалати? Ой, чё? Машалла.